Сӕрдыгон мӕйты ӕнахъомты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ, патрулон посты службӕ ӕмӕ горӕты фадыгон инспектортӕ изӕрыгӕтты бацӕуынц, фылдӕр адӕм кӕм тымбыл кӕнынц, уыцы бынӕттӕм. Ацы бонты уыдон азылдысты горӕты цады былтыл. Ам сӕрдыгон рӕстӕг фӕулӕфы бирӕ адӕм. Катайты Лали ныхас кодта сывӕллӕттимӕ, фӕдзӕхста сӕ, цӕмӕй сӕхи лӕмбынӕгдӕр дарой ӕмӕ сӕ цуры куы феной ӕндӕрты ӕвзӕр митӕ кӕнгӕ, уӕд сын сӕ ных бакъуырой. Алы бон дӕр ардӕм сӕуджысты. Нӕуидӕр босӕунча сӕунч, фӕлӕ дыууӕ сахат сахатмӕ рдӕг точно уыдысты. Нӕ, мах дӕр сӕргӕвдгӕ нӕ кӕнджыстӕм, фӕлӕ хамис адӕм. Допустим, мӕнӕ смах хӕлӕг дӕр расхос кӕнут. Мӕ адӕймагӕн гыццыл приятно кумӕ. Йӕ настроение кумӕ ма чиха, уый тыххӕй нӕ сӕуджодам, нӕуидӕр фӕллад. Цады былмӕ сӕ сывӕллӕттимӕ сӕ рӕстӕг рвыстой нӕ республикӕйы уазджытӕ дӕр. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы милицийы кусджытӕ алы изӕр дӕр сӕ хъус кӕй дарынц ӕхсӕнадон фӕткмӕ. Это же хорошо, это же хорошо, они же следят за порядком. Это правильно, да. Есть кому защитить, нам это нравится. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы хистӕр Гадайты Лали радзырдта, ацы рейдтӕ цы пайда хӕссынц, уый фӕдыл. Мы совершаем пеший патруль. Есть и такой термин пеший патруль. Значит, мы обходим территории, обращаем внимание на все, что есть. Если к нам обращаются граждане, мы, конечно же, если это есть нарушение общественного порядка, сотрудники принимают, значит, меры. А именно, если будет выявление нарушений закона, то есть распитие спиртных напитков, люди могут и нецензурно выражаться, то есть нарушать общественный порядок. Значит, в этом случае участковыми инспекторами будут составляться протокола, то есть административный материал, и к нарушителям закона будут приниматься соответствующие меры. Горӕты мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон инспектор Остъаты Олег дӕр растыл нымайы ацы рейдтӕ. В ходе проведения рейдовых мероприятий по поддержанию общественного порядка в местах отдыха граждан на данное время пока не выявлены категории граждан, которые нарушают общественный порядок, а также злоупотребляют спиртными напитками. В виде сотрудников ведут себя с уважением, с пониманием. Горӕты цады алфӕмбылай куы азылдысты, уый фӕстӕ та милицийы кусджытӕ ацыдысты стыр паркмӕ. Ам дӕр изӕрыгон вӕййы бирӕ адӕм. Улӕфджытӕ раст ӕмӕ хорзыл нымайынц ацы хъуыддаг. Ахӕм рейдтӕ уагъд цӕудзысты ӕнӕхъӕн сӕрды дӕргъы. Ческъоты Регина, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд. Абон.